Nyob zoo nawb cov phooj ywg nawb, ntawm no kuv coj peb lug saib lub MoMo los sis lug nas nyaj rau lub MoMo na. Tam sim no ces kuv qheb mus rau lub MoMo lawm, kuv tab tom mus nas nyaj rau hauv no. Tam sim kuv hauv số dư ví yog 18 txheeb 220 đồng xwb. Ces kuv yuav tiến hành nas nyaj na, nas nyaj ces mus rau lub no, lub nạp tiền. Ces nạp tiền no ces mus lub no. Tam sim no kuv yuav nas 70.000 na. 70.000 no ces kuv lub tài khoản liên kết yog tài khoản Agribank. Ces kuv nas ces nas li no, nạp tiền no xwb ces xác nhận. Xác nhận ces nhập mật khẩu rau xwb ces yeej tau lawm. Tam sim no ces kuv nas tau 70.000 lawm ces peb lug kiểm tra tài khoản na. Pab tab 18 txheeb no cộng 70.000 hab ces yog 88.000 lawm. Ces tshim no kuv yuav hla mus rua, qha rau peb cov nyaj kws tau 500 txheeb khoob khoob na. Tam sim no kuv cov ces tshuav peb yam qho lawm xwb. Tshuav peb qho quà tặng, tshuav peb qho xws li 120.000 mua vé máy bay ne, 50.000 kuj mua vé xe ne, tshuav 70.000 ces cov no ces twb npaum li no lawm, muaj ib co ces kuv twb siv tag lawm. Tab sis cov no no ces yus kuj tsis caij máy bay ne, yus kuj tsis caij tsheb ne, yus kuj tsis đạp máy vé tàu no ces cov no yus tsis siv lawm, kuv tsis siv ces cov no tshuav nyob no, cov kws kuv siv tau ces kuv muab siv tag lawm. Ces tshim no kuv yuav coj peb lug mus nas nyaj rau hauv xov tooj na. Nas nyaj no ces peb mus lub Lazada no no. Kuv lub tài khoản MoMo liên kết lub Lazada no ces kuv nas nyaj rau hauv no. Ces ua ntej kws peb nas nyaj no ces kuv coj peb lug saib saib kuv lub tài khoản tshuav nyaj li cas lawm. Xis hais na. Tài khoản, từ từ đã nhé. Tài khoản ces tam sim no ces yog tshuav 235 đồng. 235 đồng ces kuv yuav nas nyaj rau na. Nas nyaj ces mus hauv no, mus hauv tài khoản. Ces tam sim no ces no nas nyaj, kuv lub số máy yog lub no, lub 43 no. Xeev muaj ntsis yau tsawv li ces ua sab ntev tog xwb lub. Mạng yếu tag, tài khoản của bạn đã bị trừ. Kuv Agribank twb npau tuaj tas, kuv lub tài khoản Agribank twb bị trừ 70.000 lawm. Ces tam sim no na, kuv lub xov tooj ces yog lub 43 no. Ces tam sim no kuv yuav lug nas, kuv nas 20 txheeb xwb. 20 txheeb na, ib dlaim 20 txheeb no ces, 20 txheeb no ces lub giá tag tag yog 19.480 đồng, ces nws giảm giá li ntawd. Ces yog peb paub siv lub MoMo lug rau lub Lazada no ces peb nas nyaj rau peb tsev neeg tej no los nws tsis poob nyaj luj ib yam li kws yus yuav thiam tom tej. Ces tam sim no kuv tiến hành nạp tiền hauv Lazada mus rau kuv lawm xim na, kuv nas 20.000 no ces ví MoMo mas yog 0 đồng, tab sis ví hauv lub Lazada mas 0 đồng, tab sis kuv tam sim no kuv tiến hành mas yog nas ntawm kuv lub tài khoản MoMo kuv yog số tài khoản 43 no na. Ces no thanh toán li no ces tab tom nas nyaj lawm na. Nas nyaj tau li cas no ces ib pliag mam coj peb sawv dlawg mus kiểm tra hauv tài khoản. Đã thanh toán thành công. Tài khoản của bạn đã nạp 20.000. No mas yog sim, thanh toán. Tos ib pliag seb puas tshwm tsab kws npau tawm tuaj saum màn hình has tas bạn đã thanh toán thành công. Mạng muaj ntsis yếu thiab li. Peb tos ib pliag seb puas npov dlaim ntawd, rau qhov tias hauv Lazada mas yeej npov li ntawd. Tab sis yog thaum kuv tsis tau npov li nuav no los nws yeej theej tuab theej koob lawm. Ub, ces yuav qeeb ua luaj ni. Neb hauv Gmail puab tub npov tuaj mus đã nhận được một hóa đơn. Đây đã thanh toán thành công. Ces xem hóa đơn no ces saib hauv no xwb. Thanh toán thành công 20.000, nạp lại. Li ntawd kuv yuav tsis nạp lawm ces kuv yuav coj peb lug saib hauv tài khoản seb tau li cas na. Pas tab yog 235 đồng, ces no xav seb nạp tau lawm yog pes tsawg. Ces no na tau 20.000. Ub, hnub no kuv mus khuyến mại hab. Hnub no mus khuyến mại ces tau khuyến mại 400 hab na. Kuj zoo heev. Kuv kuj tsis ncu saib tas hnub no khuyến mại no, tab sis hnub no khuyến mại no ces yus nạp nyiaj, hnub khuyến mại ces yeej tau khuyến mại hab. Ces kuv tau khuyến mại 20 txheeb hab. Khuyến mại 400 ces 400 hab kuv nạp 20 txheeb ces huv si los 24 txheeb. Ces qhov no kuv coj peb lug saib txug qhov kws nạp nyiaj lug rua huv mus mus dlhau li ntawd le moog rua tom Lazada, siv nạp nyiaj tom Lazada tswg cov nyiaj tom mus mus, lug xaus li ntawd xwb. Es yog cov phooj ywg leej twg muaj thẻ tài khoản, tất cả các loại thẻ tài khoản ngân hàng li, yog peb tsis tau siv yaam nuav no ces koj siv lug ua tej yaam li nuav xwb los yeej zoo. Dlhau li ntawd koj siv yuav txhua yaam laag luam saum Lazada los yeej pheej yig heev, tab sis kuv tsis muaj tài khoản, kuv lub tài khoản tsis muaj nyiaj ntau no ces kuv tsis yuav, kuv tsuas siv nạp nyiaj rua yug tsev neeg los rua yug tej phooj ywg tej txheeb ze tej xwb. Qhov no yog ib qhov kev kws peb tiết kiệm tau nyiaj lawm ntau hab. Li ntawd, yog koj cia yuav tom tej kuav no ces 20 txheeb ces yeej 20 txheeb li ces yeej poob nyiaj ntau tsawv. Ces qhov no kuv qhov kws kuv coj peb lug saib ua li Nyab Laj tas hướng dẫn sử dụng MoMo để nạp tiền MoMo từ tài khoản ngân hàng Agribank moog rua huv MoMo hab siv tom Lazada tswg huv tài khoản MoMo coj lug nạp thẻ rua huv maiv. Ces kuv coj peb lug xaus li ntawd xwb es yog leej twg nyiam rau no los ho paab kuv đăng ký rua kuv tshooj YouTube hab paab like paab chia sẻ. Es cov phooj ywg kws mej ho muaj tài khoản ngân hàng es tsis tau siv tej yaam no no los ho sau tin nhắn rua kuv, kuv lub xov tooj yog lub pas tab kws kuv naj nyiaj rua mej suav dlawg pum ntawd. Mej hu xov tooj rua kuv, kuv mam qha rua suav dlawg peb siv saum tài khoản ngân hàng moog rua huv MoMo hab huv Lazada, moog rua Shopee no ntau yaam tab sis kuv tsuas qha yaam ntawd li ntawd xwb. Es kuv lug ntsib peb suav dlawg li ntawd xwb, peb suav dlawg nyob zoo nawb.